Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lero ndi Kamuzu Day, tsiku la holiday, ndiye ndinakuganiza kuti ndibwere kuno ku Thyolo, ndingolowa midzi, ndicheze ndi anthu, ndikuziziraku, ndipereke mabulangete ndizitenje kwa azimayi amene ali ndi ana ndi azigogo. Sindazindikire kuti anthu abwera ambiri chonchi, ndiye ndikupeza kuti kwabwera anthu ambiri. Ndiye nkhani zimene amandiuza ndi nkhani za ndale, kuti sindifuna kuti ndikambe zambiri. Mano mwaona nokha zimene amalankhula zimene zikuchitika, koma ndabwerera nkhani zoti ndicheze ndi anthu osati za ndale, koma okha azitembenuza kuti zikhale mmene akufunira. Nzofika bwanji ndi tsiku limene la Kamuzu tizilikumbukira ndi chikondi komanso kufikira anthu ngati mmene mwachitira? Tikayang'ana Dr. Kamuzu Banda anali munthu amene anali ndi zimene munthu pa dziko lapansi anganene kuti ali nazo, amakhalanso mdziko la azungu, koma anasiya zonsezo, kusiya kukoma kumene amamvapo ndikubwera kuno ku Malawi, dziko losauka, kumazamenyana ndi azungu kuti atipase ifeyo Amalawi ufulu. Sikuti ndi munthu wabwino amene anali ndi mtima osayang'ana za iye koma kuyang'ana za anthu ena. Ndiye ndiphunziro lalikulu kwa ife Amalawi kuti tiziyang'ana kuti anzathuwa tiyathandize bwanji, osamangopanga focus kumangoziyang'ana kuti ndili ndi chani, koma tizizifunsa kuti awo nanga ali ndi chani. Komanso tiphunzire zabwino kumachitirana, osamangokamba za ndale paliponse, za ndale za ndale za ndale. Mmene analankhulira Bakili Muluzi kuti anthu sadya ndale. Ndabwera kuno anthu mwaona mmene abwereramo, ndabwerera anthu ochepa, koma ndi mmene zinalili musingenachitira mwina, koma kwafikira onse amene afika. Brief in English, VP, today, a holiday, Kamuzu Day, you decided to engage in charity work here in Thyolo. Maybe explain to us. Well, as you have already put it, it's a holiday. I decided to come here to visit a few households, especially the female child-headed households, and also the elderly, to give them some gifts, blankets, zitenje, and a bit of cash, some of them. But I'm just surprised, positively surprised with this big turnout. So it's just decided to say, okay, God has blessed, let me engage them all. And that's what we've been. Of course, they have talked about a few things surrounding politics, but since that was not my agenda, but I have learned, I've seen, I've heard, and then that's life. How do we link remembering Kamuzu and also reaching those who are in need? You know, when you talk about Kamuzu Banda, he was a man that was well accomplished, staying in the Western countries, but he decided to leave everything to come to Malawi, to emancipate us from the dungeon of the colonials, so that we should live a free life, develop our country. That tells you that he thought about other people, he thought about Malawians, not much about himself. So this is a very good example that we should also emulate. We should be thinking about the welfare of other people than every time, all the time, focusing on ourselves. We should focus on the people. That is humanity. Thank you so much. Isazikani ndi amene right? Atulankhani msajambule anawa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.